Teine võimalus on videot jagada lihtsa veebilehe kaudu. Selleks meil peab olema siis ligipääs selle veebilehe kontole ja mina kasutan selleks FTP-d või siis FTP-programmi. Ja FTP-programm näitab siis mulle selle kodulehe kataloogi, alamkataloogi ja esimese asjana ma teen siia ühe lisa kataloogi. Sõltuvalt siis kasutatavast programmist, mina kasutan siin vabavaralist WinSCP-d, ma teen kodulehe kontole siis uue kataloogi. Panen siia lihtsa pealkirja, video, okei. Nüüd teen selle videokataloogi lahti ja kasutan selle näite läbiviimiseks siis täpselt neid samasid faile, mis ka ennem. Ehk siis avan selle Windows Exploreris. Kui ennem ma kasutasin seda zip-faili, siis siit ma võin need üksikud failid ühe kaupa valida parem klõps ja copy ja seejärel FTP-tarkvaras lihtsalt Ctrl plus V. Mis järel küsitakse, et kas ma soovin siis kopeerida nüüd veebi kontole need, need failid on siin olemas. Nüüd, kuna siis videokataloog sai loodud siin juurkataloogi alla, ehk selle veebilehe aadress on antud juhul www.ttu.ee/meh-inst, sellisel kujul ei näita hetkel mitte midagi. Kui ma panen siin Enter, siis toimub ümbersuunamine. Kuid mul on seal olemas siis nüüd video nimeline kataloog, nii et panen selle video järgi. Ja kuna selle video all on nüüd omakorda index.html, siis mul ei ole seda vaja siia järgi enam kirjutada. Ehk siis selle faili leiab juba veebibrauser automaatselt sellest kataloogist. Nii et panen lihtsalt nüüd Enter. Ja käivitatakse jällegi see video nüüd lihtsalt. Nii et meil on nüüd veebi link, konkreetne link, mille kaudu me saame seda videot kas siis avalikult jagada või võime panna ka parooli alla selle. Saan jälle klikkida siin play nupu peal, nii et kõik need samad võimalused. Nii et see on siis teine võimalus, kuidas me saame videoid üles riputada. Panen selle paani kinni.